Bwana mukuru wa parish ya Kitabi omuri Bushenyi, Rev. Father Hilary Katusiime nashaba abakiristu okureeba ngu ekigambo kya Ruhanga bayongya kukikwata nka kikuru. Mukama Ruhanga naatugambira omu Kigambo kye, nk'oku yaagambiise omurangi Isaaya, ngu nk'oku enjura etarikuruga omu iguru ekeetirira ensi, ekagisiga eri nk'oku eri, n'Ekigambo kye nikwo kitarifa busha. Eky'okugira ngu Ruhanga n'owaitu twena. Tureke kwahura omu baki? Omu bantu ba Ruhanga. Ruhanga ogu twikiriza ngu itwe Abakaturiki niwe Ruhanga w'Abakristaayo, niwe Ruhanga w'Abasiraamu, niwe Ruhanga w'aba Seventh-day. Okwiha okugira ngu tutwire tujwaire ebijwaro bitakushushana. Father Tushime yongyera ashaba abakristo okuba efura. Nitwehabura aha bufura. Ruhanga n'efura, kandi Omwana we Yesu Kristo akaija ngu tubaase kutunga amagara agatahwaho. Kandi omuri ekyo, ab'amagye abo bashatu bakatoijera Ruhanga, Yesu, emitoijo. Naitwe nitushabwa kureeba ngu twabeeraho bataahi baitu. Abeebembezi ba Bushenyi abaahika omu kiteerane eki bangya kusiima entebeekanisa ekozirwe ahagati y'amadiini goona agari omuri Bushenyi. Yaaba eri ey'Abakristaayo yaaba n'ey'Abasiraamu, nyowe tinkureeba kereziya, tinkureeba ekanisa, tinkureeba muzigiti, nindeeba message. Omugande Patrick Tugume Tusingwire, Bishop wa North Kigezi nagira ngu obwahati habakire omuze gw'abakazi okuteera abashaija. Ogu nayongyera ahiga abashaija na munonga abo abatakukora obujunanizibwa bwabo okubukora omu maka. Nibabaihura. Mbwenu aho murekye murekye kubateera. Kwonka ahabw'okuba Yesu akaija akabasaasira naimwe yaaba aribareetinga, mbwenu naimwe musaasire abo bashaija. Kwonka abashaija bawakye maneno. Bawakye maneno. Bishop Tugume yongyera yarabura abakuru b'amakanisa abaine omuze hati gw'okushumakura sente z'ekanisa. Nikyo ndikuteerera omuranga ngu aba abaheereza abaheereza omu kanisa tibashemereire kuza kukururukira ebintu by'abantu n'okubimisimaneginga. Bakore n'omutima murungi kandi Ruhanga naabaha omugisha naabeebembera omu kusingura. Geoffrey Kyomukama, mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Rukungiri kandi oyebembeiremu omukoro gw'okurundaana sente z'okuhangusya ekanisa egi, ayongyire kushoboora ahabwaki Ebi byona bariyo nibabikora. Tukaikirizangana ngu twombeke ekanisa ahabw'okuba ekanisa yaitu yaamara emyaka neyetenga ekanisa endiijo kandi abantu bakanyire omu namba batandikire kushaagamu. Eky'okureeberaho eky'eriizooba aba bari omu kanisa aba bari aheeru abashomire aheeru y'ekanisa banda kuba baingi kukira aba bashutami omunda y'ekanisa. Tugumisirize ahabw'enjura. Ahabw'okuba hati twakora enguuto timukaarabamu, niziba worse, nizongyera kuba mbi. Gashakwa Abraham Muganzi na Dan Basibye.